Kawasureni ogai mar DCP Rigathi Gachagua olokotanga kendo koro ludho jalup jatend piny Kithure Kindiki mawacho ni koro koyiene jatelo no donjo e duond bura mar DCP. Nyocha ni Gachagua onyiso johera mage ni kik sok Kindiki ni mare en jalo mawuok masawa mar Kenya. Kata kamano e twak mare kane olimo gwenge ma Kiambu kawuono, owacho ni koro othothone poni siasa biro lokore kode e sirikand William Ruto. Na huyu Kindiki akisema sina shida na Rigiti ndugu yangu. Siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Rigiti alitoka Suwedi walimtoa. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto ukae huko. Hata unaita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake.